Bonjour, voilà une très belle journée ensoleillée et ça me ferait vraiment trop plaisir de vous lire ce petit chapitre de La boîte à merveilles, roman d'un auteur marocain d'expression française très connu, Ahmed Sfraoui, que Dieu ait son âme en paix. Bon, j'aimerais bien commencer la lecture de ce chapitre avec vous tout en lisant, en expliquant et en analysant. Bon, commençons. Voilà. Le soir, quand tous dorment, les riches dans leurs chaudes couvertures, les pauvres sur les marches des boutiques ou sous les porches des palais. Le soir, quand tous dorment, tous, les riches dans leurs chaudes couvertures. Donc, l'île, اللي كل شي ناعس الأغنياء في الأغطية الدافئة ديالهم أو الساخنة، الفقراء les pauvres sur les marches des boutiques على عتبات الدكاكين ou sous les porches des palais. C'est-à-dire les porches هما les auvents اللي كيكونوا أمام البنايات، سواء هنا لي بالي هما القصور لي شاتو ولا كيكونوا حتى في الأبنية الدينية، واخا هي ديك البنايات اللي كتكون القدام بحال الشرفات بحال. Moi je ne dors pas. أنا لا أنام. Je songe à ma solitude. أنا أفكر. Songer هي penser longuement à ma solitude, c'est-à-dire الوحدة ديالي. Et j'en sens tout le poids. J'en, en, c'est un pronom personnel qui remplace. Ils sont le poids, tout le poids de quoi? De la solitude. En, qui remplace, كتعوض de ma solitude. De un complément d'objet direct. Ce qui est de quoi? On pose la question de quoi? Là, il a la préposition de, غادي نحسبها complément d'objet indirect. Bon, je songe, c'est-à-dire je pense longuement à ma solitude et j'en sens tout le poids. يعني تيحس بالثقل ديالها كلها. Ma solitude ne date pas d'hier. إذا هنا الوحدة ديالي ما مأرخاش منذ الأمس. إذا هنا اترافيغ هاد لا بتيت فراز كيسكو فو ريسونتي؟ شنو كتحسوا بأن الكاتب هنا كبير، إنسان بالغ أدولت كيحكي على لا سوليتود ديالو. دونك لا سوليتود اللي في لونفونس اي لا سوليتود عنده حتى دابا حتى ماتنا. دونك نعاودها. لو سوار كون توس dorment, les riches dans leurs chaudes couvertures, les pauvres sur les marches des boutiques ou sous les porches des palais. Moi, je ne dors pas. Moi, le narrateur. هنا roman autobiographique. شنو فيه l'auteur égale personnage principal égale narrateur. Le narrateur, celui qui narre, c'est-à-dire qui يحكي, celui qui raconte. Et bien sûr, l'auteur, c'est le katib, celui qui a écrit le roman. Et bien sûr, comme personnalité principale, protagoniste, الشخصية الرئيسية هو نيت. C'est lui-même. Donc, Tokle, il en sent, je songe à ma solitude et j'en sens tout le poids. Voilà, ma solitude ne date pas d'hier. Voilà, je vois, le pronom personnel, premier pronom personnel du singulier, je vois, Anna, au fond d'une impasse, c'est-à-dire au fond d'une petite ruelle que le soleil ne visite jamais. لما فيها الشمس. Un petit garçon de 6 ans, تيشوف واحد الطفل ديال 6 سنين dresser un piège, c'est-à-dire يضع ينصب كيحط un petit piège فخ صغير pour attraper باش يقبط un moineau. Mais le moineau ne vient jamais. شنو هو le moineau? Le moineau, c'est un tout petit oiseau. Mais le moineau ne vient jamais. Il, هو, كيقول je, il commence avec je. Tani, il désire tant ce petit moineau. Donc, je, la première personne du singulier, et il, la troisième personne du singulier, ça revient à l'auteur. Il désire tant. كثيرا يتمنى. Il désire, c'est-à-dire il voudrait trop fort, qu'il brille. Il désire tant ce petit moineau. Il ne le mangera pas. ما غاديش ياكلو. Il ne le martyrisera pas, c'est-à-dire ما غاديش يعذبو.
Il ne va pas le terroriser. Il veut en faire son compagnon. Il veut en faire son compagnon. بغا يدير منه. En, qu'est-ce qu'on a dit tout à l'heure? En, pronom personnel, هذا, il va remplacer le moineau. Il veut faire du moineau son compagnon. بغا يدير من الطائر صديقه. Il veut en faire son ami ou bien son compagnon. Les pieds nus, رجيلات حفيانين, sur la terre humide, la التربة أو الأرض الباردة الفازقة الرطبة, il court, le verbe courir, jusqu'au bout de la ruelle. تيمشي يجري حتى للرأس ديال الزقاق pour voir passer les ânes باش يشوف المرور ديال les ânes ديال الحمير. Parce qu'à cette époque-là, il y avait comme dense circulation, يعني حركة المرور الكثيرة les bêtes ما كانوش سيارات بزاف في الخمسينات. Il court jusqu'au bout de la ruelle, ou bien avant. Il court jusqu'au bout de la ruelle pour voir passer les ânes et revient s'asseoir sur le pas de la maison. إذا تيمشي حتى لراس الزقاق, تيمشي يشوف الحمير تيمروا et تيرجع يجلس على عتبة البيت et attendre l'arrivée du moineau. وينتظر l'arrivée du moineau. ينتظر حضور أو وصول الطائر qui ne vient pas. الطائر اللي ما تيجيش. À chaque fois que je lis cette phrase, je sens une tristesse. تنحس بهذا الحزن ديال الكاتب. Donc هو كان صغير, il était seul. غالبا تيجلس في الزقاق ديالو, شنو اللعبه ديالو, تياخذ يدغس واحد الفخ, واحد لو بياج pour attraper un petit moineau, un petit oiseau. Mais هاد l'oiseau, il attendait toute la journée, mais تيجيش هاد l'oiseau. Il ne voudrait pas le manger, il ne voudrait pas le martyriser, c'est-à-dire le violenter, يعذبو يعنفو. وتيرجع حزين, les pieds nus sur la terre humide. Il court jusqu'au bout de la ruelle pour voir passer les ânes et revient s'asseoir sur le pas de la maison et attendre l'arrivée du moineau qui ne vient pas. Le soir, il rentre. هو كاتب, l'auteur, Sidi Mohamed, quand il était petit, il rentre le cœur gros. إذا القلب منفوخ, c'est-à-dire triste, كبير, et les yeux rougis. Les yeux rouges, حمرين. Pourquoi? علاش? Parce qu'il avait tant pleuré, لأن بكى بزاف, حتى حمر عيني. Balançant au bout de son petit bras un piège en fil de cuivre. Vous connaissez tous داك الفخ ديال الطيور او ديال دوك لي بتيت بات بحال لي بتيت سوري ولا شي حاجه اللي كيديرهم في لي ميزون, كيكون الفخ وعنده واحد الخيط ديال النحاس, ان فيل دو كويفر. بون فريمون هاد البتي باساج, rien que في لو ديبي كتحسوا بواحد لا تريستيس, il en émane une grande tristesse, والله une solitude كتحسوا به طفل وكان كيعاني, كان عنده لي سنتيمون مسكين, زعما en compatie avec, كنتعاطفوا معاه. بون هنا نشوفوا il va faire allusion à la maison où il habitait. هما فين كانوا ساكنين. عارفين بأن أحمد الصفروي quand il était tout petit, voilà, rien que la première de couverture, هي هذه la petite porte d'une grande maison ديك الساعة traditionnelle. شوفوا كيفاش مصايبة هنا l'image زعما c'était lui. Les deux femmes غادي تشوفوا شكون هاد الشخصيات, sa maman et une voisine اللي غالبا souvent كانوا كيمشيو ensemble, تيديروا des sorties وغادي تعرفوا عليهم من بعد. دونك هما ils habitaient هاد la maison appelée دار الشوافة, غادي نعرفوا علاش هاد l'appellation. Bon. Nous habitions. Le verbe habiter est l'imparfait. Dar chouafa. Voilà, تكتبات en italique. C'est-à-dire هذه سمية marocaine, purement marocaine, باش le lecteur européen ولا أي lecteur يعرف بأن هذه c'est un mot اللي دخيل intrus على la langue française, mais يعرفوا الناس, هذاك لو lecteur اللي كيقرا يعرف ياخذ فكرة على هاد لي مو traditionnel marocain.
Nous habitions Dar Chouafa. Nous habitions Dar Chouafa. La voyante. La voyante. Voyante, معروفة. Chouafa. Effectivement, au rez-de-chaussée. في الطابق الأرضي. Effectivement, ملي كنقولوا effectivement, c'est pour expliquer. Effectivement, au rez-de-chaussée, طابق الأرضي, habité, une voyante. هنا l'imparfait de narration ديال الحكي ديال السرد, une voyante de grande réputation. ما معنى réputation؟ c'est-à-dire de grande renommée, واحد السمعة, عندها واحد الشهرة, مشهورة هاد الشوافة. Des quartiers les plus éloignés, من أزقة بعيدة, des femmes de toutes les conditions. عيالات من مختلف les conditions, زعما مرأة غنية, فقيرة, pauvre, riche, moyenne, تيجيو, venez, le verbe venir à l'imparfait, la consulter, c'est-à-dire la visiter. يجيو يزوروها. شكون؟ c'est qui? C'est la chouafa, la voyante. Elle était voyante, chouafa, et quelque peu sorcière, وشوية تقريبا ساحرة. La sorcellerie هي السحر. Adepte de la confrérie des Gnawa, يعني fidèle, وفية, كدير واحد الجمعية دايما مع دوك Gnawa. شكون هما Gnawa؟ هنا هي écrit en italique, les gens de la Guinée. هنا on fait allusion aux gens de Rhinia. يعني هاد Gnawa هي راه دخيلة على la culture, c'est quelque chose qui est intrus à la culture marocaine. Gnawa, ce sont des gens de couleur. ما غاديش نقول noir, غادي نقول des gens de couleur ملونين اللي بيان سور كانوا جاو للمغرب افون تيديروا داك لا كولتور ديالهم, داك الرقص وهذا باقيين جوسكا دو نو جور. كتعرفوهم كيديروا واحد الطاقيه وشي لباس دي كولور فلامبويونت, هذا تيبداو يديروا دي زاكروباسي افيك دي كروتال, الادوات ديالهم, قراقب, قنبري, اتسيتيرا. غادي تقراو هنا وغادي نعرفوا. Adepte, هاد شوافة, adepte, يعني fidèle à la confrérie des Gnawa, جمعية ديال Gnawa ولادي. Elle s'offrait une fois par mois, c'est-à-dire mensuellement, c'est-à-dire مرة في الشهر. اشنو تدير؟ une séance, واحد الحصة ديال الموسيقى et de danse nègre, c'est-à-dire ديال les noirs. هنا l'adjectif يعود على هاد les Guinéens ديال la Guinée. Nègre noir. Donc, des nuages, royoum ديال bonjoin, royoum ديال الجاوي, emplissaient la maison. Et les crotales, القراقب, et les gimbri, avec instrument de musique à cordes, عرفتوا كلكم, vous savez ce que c'est qu'un gimbri, nous empêchaient de dormir toute la nuit. Donc, là je reprends la lecture, excusez-moi, باش تفهموا مزيان. Nous habitions Dar Chouafa. كنا ساكنين في دار شوافة. La maison de la voyante, effectivement, au rez-de-chaussée, habitait une voyante de grande réputation, يعني de grande renommée, سمعة كبيرة, des quartiers les plus éloignés, des femmes de toutes les conditions venaient la consulter. إذا نساء غنيات فقيرات كانوا كيجيو يزوروها, la visiter. Elle était voyante, كانت شوافة, et quelque peu sorcière, شوية سحارة, adepte de la confrérie des Gnawa. Jean de Guinée, il s'offrait une fois par mois une séance de musique et de danse nègre. فهاد la séance ديال كل شهر ديال chaque mois, des nuages رويوم ديال الجاوي emplissaient la maison. Le bonjoin هو جاوي تيعمروا الدار. Et les crotales, قراقب, et les gimbri, هادو كلهم des instruments de musique, nous empêchaient de dormir, يحبسونا من النعاس, يعني les dérangeaient toute la nuit. هادي مرة في الشهر. هنا أحمد الصفراوي il va reprendre avec le premier prénom personnel ديال جو, لأن هنا roman autobiographique. Je ne comprenais rien au rituel compliqué qui se déroulait. ما كنتش كنفهم والو في هاد القواعد, هاد الطقوس الصعبة, compliqué, صعبة, difficile, qui se déroulait, اللي كان كيجرى, qui passait au rez-de-chaussée, في الطابق الأرضي, où habitait la chouafa. إذن هو من الفوق de notre fenêtre du deuxième étage. إذن il habitait où? Sidi Mohamed avec sa famille, في deuxième étage. De notre fenêtre du deuxième étage, je distinguais à travers la fumée des aromates
les silhouettes gesticulées. إذن de notre fenêtre du deuxième étage من النافذة ديال الطابق الثاني كنت كنميز جو رماركي يعني تنشوف جو ديستانغي من خلال اترافير هي من خلال الدخان المنبعث لا فومي الدخان ديال داك البخور اللي تدير شنو هما لي زارومات هما لي زيبيس ولا دي بلانت ولا دي فيجيتو اللي سيك اللي تيحرقوهم كومبرول باش يعطيو واحد لودور. Voilà, les silhouettes. Voilà, de notre fenêtre du deuxième étage, je distinguais à travers la fumée des aromates les silhouettes gesticulées. شكون هما les silhouettes؟ هما دوك الاشخاص قناوه، هما دوك les formes. les silhouettes هو واحد الخيال ديال الجسم او شكل. اذا هو من الفوق تيشوف il ne pouvait pas distinguer ما يقدرش يشوف مزيان دونك تيبان له الدخان بيان سور كان بحال لا بينومبر ما يقدرش يميز. جيستيكولي شنو جيستيكولي كيتحركوا سو موفوار. اذا من لا فينيتر ديالو ديال دوزيام ايطاج كان كيشوف هادوك قناوه كيتحركوا كيرقصوا الى اخره. elle faisait teinter leur instrument bizarre. elle troisième personne du pluriel. شكون هاد elle c'est qui ça revient aux silhouettes هادوك الاشكال ديال الانسان يعني قناو. elle faisait teinter sonner تيبقاو يضربوا بلي زانسترومون ديالهم هادوك القنبري ولي كروتال بيزار غريبين étrange. Pardon, j'entendais des you-you زغاريت. les robes étaient tantôt bleu ciel tantôt rouge sang. اللباس الكساوي اللي تيلبسوا كانوا تارة لون أزرق سماوي وتارة لون أحمر لون الدم. parfois d'un jaune flamboyant واحد لو جون لاهب يلهب العين إلا شفتيه داك لو جون فيف لا بوين دونك حتى هنا صافا. إذا كان chaque fois أو une fois par mois كانت هاد لا شوافة كانت كدير واحد لا سيونس مع قناوة de danse nègre etc. Elle faisait brûler des aromates. Le petit Sidi Mohamed n'y comprenait rien à travers sa fenêtre, à travers la fumée de sa fenêtre du deuxième étage. كان كيشوف هادشي وما كان كيفهم والو. C'était bizarre et كنحسو هنا il en avait en quelque sorte il en avait peur quand même. Voilà. دابا نشوفو لا غد ليه ديال هاد لي سيونس اللي كدير الشوافة. نشوفو كي كيكونوا les journées. Voilà. Les lendemains de ces fêtes étaient des jours mornes. شنو هي morne؟ étaient des jours tristes زعما كئيبين plus tristes et plus gris que les jours ordinaires. هنا c'est une comparaison. plus que. Donc plus triste إذا adjectif triste et plus gris رمادين que les jours ordinaires que الأيام المعتادة. je me levais كنت كنفيق je me levais هنا l'imparfait ثاني دائما هنا كل هذا الباساج نغاتيف de bonne heure c'est-à-dire tôt بكري pour aller ومسيد شنو هو سي ليكول كورانيك. ها هو دائما حمد الصفروي كنلاحظوا اون رمارك كيشرح دائما il explique. Je me levais de bonne heure pour aller au MSID, école coranique située à 2 pas de la maison. جوج خطوات البيت c'est-à-dire قريبة بزاف proche. كاينة في la même ruelle où il habitait. Les bruits de la nuit roulaient encore dans ma tête. باقي كيبقى يتردد داك الصداع دوك لي بروي ديال القناوة ديال الليل كيبقى يرجع له في راسو. l'odeur du bon joint الريحة ديال الجاوي et de l'encens ند m'enivrait. هنا enivrer هي تسكر ولكن هنا étourdir يعني تدوخو باقي داك الصداع ديال الليل وباقي داك العطر ديال داك لي نواج اللي قلنا ديال الجاوي وديال الند باقا مدوخه. autour de moi حواليا rôdaient les genoux. rôder c'est-à-dire tourner les genoux. il avait comparé à les silhouettes ديال القناوة avec des genoux. Voilà, c'est un peu comique comme phrase, mais il était un petit enfant, c'est tout à fait normal. Autour de moi rôdaient des genoux.
les genoux, les démons noirs. الجنون الكحلين évoqués par la sorcière rappelée, c'est-à-dire اللي كتجلبهم ولا تجبدهم ولا تجيبهم الساحرة et ses amis avec une frénésie qui touchait au délire. La frénésie, شنو هي لا فرينيزي؟ لا فرينيزي هي واحد الحالة توصل لها بنادم بحال هذوك اللي كنقولوا حنا كيتحيروا، يبقى يشطح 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 يتحير حتى كيترفع. هو ماشي كيترفع، كيدخل في واحد ليكزالتاسيون، ان ايتا ديكزالتاسيون فيولون، كيخلي الواحد il le met hors de soi، كيخليه ما باقيش عاقل، بحال اون اكسيتاسيون اكستريم. فوالا. Et ses amis avec une frénésie qui touchait au délire، كيخليه كيدخل في واحد بحال الحماق، بحال اون ترانس، بحال واحد الهذيان، بحال واحد لا فولي، كتولي عنده confusion totale، ما يبقى عارف اللي حداه. Donc, autour de moi, rôdaient Théodoro, Genoul, les démons noirs évoqués par la sorcière et ses amis avec une frénésie qui touchait au délire. Je sentais les genoux me frôler. Frôler, il a touché. تيحس بداك الخوف اللي فيه، تيحس بحال كان كيتخيل ايماجيني كو جنون تيتوشيوه. فرولي هي هكا تيتوشيو من الفوق. de leurs doigts brûlants، كيتخيلوا عندهم اصابع حارقه. j'entendais le rire، كنت كنسمع حتى الضحك ديالهم، comme par les nuits d'orage. هنا comme c'est une comparaison، بحال الليالي ديال العاصفه. mon index، l'index ها هو l'index dans les oreilles، il se bouchait les oreilles، تيسد ودنيه. donc mon index dans les oreilles، je criais les versets، c'est-à-dire les sourates coraniques، les versets tracés sur ma planchette. داك الصور اللي كان كيدير له الفقيه في اللوحه ديالو، لا بلانشيت هي اللوحه، avec un accent de désespoir. يعني عنده خوف، عنده تشاؤم، عنده هذا عادي. طفل صغير كان كيشوف de sa fenêtre tout petit plein de curiosité، باغي يعرف، كيشوف كيسمع داك الاصوات غريبه étrange، قناوه كيرقصوا دي جون دي كولور، كيرقصوا كيجيستيكوليو كينقزوا des instruments مصدعينو toute la nuit. Ça dérangeait toute sa famille de dormir. Alors il en avait tellement peur que il les imaginait comme des diables, des genoux qui rôdaient autour de lui, qui le touchaient, qui essayaient de lui faire du mal. Et pour se protéger, qu'est-ce qu'il faisait? Il récitait les versets coraniques qu'il traçait en homicide sur sa planchette. Voilà. دونك شفنا هنا بان كان ساكن واحد الدار اللي سميتها دار شوافه. بوركوا؟ لان لا لوكاتير برينسيبال ديالها، الساكنه الرئيسيه، هي هاد الشوافه، هاد لا فويونت اللي كدير هاد الشيء اللي قرينا قبيل. لي دو بييس دو ريد-شوسي، اذا الطابق الارضي كانت ساكنه فيه شوافه، ايتي اوكوبي بار لا شوافه برينسيبال لوكاتير، الساكنه الرئيسيه. Au premier étage habitaient Driss Lawad, sa femme Rahma et leur fille d'un an plus âgé que moi. إذا شكون اللي كان ساكن في البروميي étage؟ واحد السيد سميتو دريس العواد، ومراتو رحمة et leur fille، بنتهم كبر مني بعام، plus âgé que moi. هنا comparaison، plus que. Elle s'appelait Zineb، كان سميتها زينب، et je ne l'aimais pas. كاتي ما كانش كيحملها، bien sûr ils étaient petits صغيورين. Toute cette famille disposait d'une seule pièce. كلشي هاد العائلة كان عندها واحد الغرفة. رحمة faisait la cuisine sur le palier. Le palier هو قدام الباب، عندها غير غرفة وحدة فين كتطبخ في داك البتي كولوار اللي قدام الباب، petit espace ولا رواق ولا سميو كيما بغيتو. Nous partagions avec Fatma، حنا c'est-à-dire الكاتب، c'est-à-dire Sidi Mohamed كان quand il était petit في deuxième étage. nous partagions، c'est-à-dire كلنا نتقاسم avec Fatma البزوية le deuxième étage، الطابق الثاني. donc الطابق الثاني غادي يكون فيه غرفة deux chambres، إذا غرفة pour الكاتب et sa famille et une autre chambre pour une voisine Fatma البزوية. nos deux fenêtres ديالنا، إذا la possession ديالنا adjectif possessif
nos deux fenêtres faisaient vis-à-vis et donnaient sur le patio. Faisait vis-à-vis هي c'est-à-dire متقابلين. اذا لا فونيتر ديالنا السرجم ديالنا او النافذه ديالنا مع النافذه ديال فاطمه المزيويه متقابلين. اي دوني سور لو باسيو تيطلوا من الفوق، تيطلوا على لا كور اللي كاينه في قاع الدار فين كاينه الشوافه. الشوافه عندها لتحت في الطابق الارضي دو شامبر، وكاين لو باسيو بحال الرواق بحال الريال باردون. والبروميي اش قلنا ساكن فيه دريس العواد sa femme رحمه et leur fils Zineb. والدوزيام ايطاج ساكن الكاتب sa famille في une chambre، et l'autre chambre اللي مقابله معاهم en face d'eux كاينه فاطمه البزيويه مع راجلها. وتيطلوا على واحد لو فيو باسيو، واحد لاكور، واحد الرواق قديم قال لك شويه. dans les carreaux avaient depuis longtemps perdu leurs émaux. اللي الزليج ديالو الكارويات ديال الزليج مربعات منذ depuis هنا ديال لو طون depuis longtemps شحال هادي perdu leur émaux، فقدوا البريق ديال الكولور leur émaux de couleur et qui paraissait pavé de briques. يعني الزليج عارفين عنده هذيك لا سيرفاس الفوقانيه بريونت شويه بحال لي ماي هو العاج، بحال العاج ديال الاسنان ديالنا. دونك تيلمون قديم كو فقد البريق ديالو لا لور ايمو دو كولور اي كي باريسي ستادير كي سومبلي بافي دو بريك، ولا يبان بحال فيعل اجور داك لي بريك روج. Il était tous les jours lavé à grande eau. كل نهار كان كيتغسل lavé nettoyé à grande eau بالمكسير et frotté محكوك يعني frotté au balai de دوم، واحد الشطابه اللي مصوبه من الربيع تقريبا بحال هكا تقريبا دي تيج ديال الربيع اللي كيكونوا قاصحين. هاد الشطابات كانوا بكري فوالا. الا مشيتو عند ليبيسيي القديم تراديسيونيل في لو سوق vous allez en trouver. فوالا لو بالي دو دوم، واحد بتي بالي كيكون خضر صغيور مصاب من الربيع. بون هاد الشوافه لا شو pardon, excusez-moi, il était tous les jours lavé à grande eau et frotté au balai de doum. Les genoux aimaient la propreté. C'est une petite phrase ironique. كتحسوا بالإيروني ديال حمد الصفروي بحال السخرية، بحال شوية كاين إلا ما بغيناش نقولوا هنا إيروني نقدروا نقولوا كوميك بوكوا با، ولا اون سون كنحسوا بالإيروني لأن هنا بحال اون كريتيك ديال الحوايج تراديسيونيل ديال les fausses croyances ou l'ignorance des gens à cette époque. Mais chez Kulchi, bien sûr. Les genoux aimaient la propreté. Les genoux aimaient la propreté. Les clients de la Chouafa avaient, dès l'entrée, Mundo, ça dit, l'expression, elle exprime le temps. Mundo Douhoul, dès l'entrée, une bonne impression. Les clientes, Zabounas, ديال الشوافة يلاه تيدخلوا كان عندهم واحد الانطباع جيد، واحد الانطباع زوين. impression de netteté، شتي هنا كاينه اون ريبيتيسيون. impression de netteté، واحد الانطباع ديال الوضوح et de paix ديال السلام او السلم كي انفيتي اللي يدعوهم à l'abandon يعني الاستسلام. et هنا au confidence يعني يكشفوا عن اسرارهم dévoiler leurs secrets. autant d'éléments qui aider la voyante à dévoiler plus sûrement l'avenir. بصح بزاف العناصر اللي كتساعد الشوافه باش تكشف عن ولا ديكوفرير الاسرار ديال هاد العيالات ولا بلو سورمون لافونيغ، انها تعرف المستقبل. هي راه ما كتشوف والو. اذا هاد النساء اللي تيدخلوا عير تيدخلوا تينبهروا، كيكون عندهم واحد الانطباع، تيشوفوا الزليج نقي مصيق مزيان هادي، تيرتاحوا نفسانيا. ملي تيدخلوا هما براسهم تيبداو يحكيو على اشنو دارهم ولا كيستسلموا ليها بسهوله. هذه هي العناصر اللي كتساعد الشوافه انها تكشف لهم على المستقبل ديالهم. bon il n'y avait pas de clients tous les jours، ولكن هاد الشوافه ما كانوش عندها الزبونات كل نهار. aussi inexplicable que cela puisse paraître، هذا الشيء ما نقدروش نشرحوه غير مفهوم. que يبان لكم puisse c'est le verbe pouvoir au subjonctif، que
cela puisse paraître que يظهر كما يقدر يظهر. دونك ما نقدروش نشرحوه علاش بعض المرات ما كيبقاوش. ها هي غادي يشرح لنا. il y avait la morte saison الفصل الميت، بحال كنقولوا مثلا في التوريزم بالنسبه للسياحه pour le tourisme. لا مورت سيزون هي د لا سيزون ديال الخريف ولا ديال الشتاء، ديال ما كتكون لا هوت سيزون حتى للصيف، ليتي اللي كيجيو السياح بزاف. بون بور شوافه كانت سي اون مورت سيزون. On ne pouvait en prévoir l'époque، لكن بالنسبة للشوافة ما نقدروش نعرفوا الفترة، l'époque هي الفترة. brusquement فجأة كانوا les femmes cessaient ما كيبقاوش d'avoir recours à des filtres d'amour. إذن les femmes فجأة كيتوقفوا ما كيبقاوش يقلبوا على زعما في رابيل وسافوار ديال الشوافه، زعما يجيو عندها وهذا اللي عندها مشاكل ديال الحب سواء مع سون ماري ولا شي حاجه الى اخره، انها تعطيهم دي بوسيون ماجيك ولا شوف اش غدير لهم pour y remédier. Voilà, se préoccuper moins de leur avenir. هاد العيالات اذا les femmes cessaient d'avoir recours à des filtres d'amour، ما بقاوش كيهتموا se préoccuper moins de leur avenir، ما بقاوش كيهتموا بالمستقبل ديالهم. ou ne se plaignaient plus de leur douleur des reins. Le verbe se plaindre، شنو se plaindre؟ هي تيشكيو. اذا دي بلانت هي الشكاوي، ما بقاوش تيشكيو من الالم ديال لي غان ديال هنا لي غان هي الكلى، مي ايسي لي غان هي الظهر ولا دي زوموبلات الكتاف ديالهم. لي زوموبلات هي داك العظم اللي كاين في الكتاف، و دو فونتر ولا البطن ديالهم. وما بقاش عندهم اوكان ديمون ولا تورمونتي. ما بقى حتى شي جن كيديرونجيهم او كي انغواسيهم او كيخلعهم. دونك انا زوين هاد لو باساج. il n'y avait pas de clients tous les jours عند شوافه. نعاودها هيا il n'y avait pas de clients tous les jours aussi inexplicable que cela puisse paraître. ما نقدروش نشرحو، مي كانت هاد شوافه عندها واحد الفصل ميت. il y avait la morte saison on ne pouvait en prévoir l'époque. ما نقدروش نعرفوا هاد الفتره بالضبط، ما نقدروا نقولوا لا خريف لا ربيع لا هادي. المهم برusquement tout à coup تيوقفوا ما كيبقاوش يجيو عندها. les femmes cessaient d'avoir recours à des filtres d'amour، c'est-à-dire ils ne s'adressaient plus à la شوافه. se préoccupaient moins de leur avenir، ما بقاوش كيهتموا بالمستقبل ديالهم. et ne se plaignaient plus de leur douleur، ما بقاوش كيهتموا بالالام ديالهم سواء ديال لي غان ولا لي زوموبلاس ولا دو فونت. هنا كنشوفوا بتيت انوميراسيون ان انومير. شنو انوميري؟ يعني نعدد تعداد دي غان دي زوموبلاس و دو فونت. aucun démon ne les tourmentait، وحتى شي جن ما بقى كيديرونجيهم ولا كيعصبهم ولا كيقلقهم ولا كيخوفهم. La Chouafa choisissait ces quelques mois de trêve. إذن هاد لا مورت سيزون شوافه كتختار هاد لي موا دو تريف، هاد الشهور ديال الهدنه. لا تريف في الحرب هي الهدنه، هي ديك لا بيريود اللي سيديروها كيكونكلوها لي بيليجيرون، مثلا لي دو زارمي دي دو بيي بيليجيرون باش ما يتحاربوش. اذا هنا لي موا دو تريف الهدنه من العمل pour s'occuper de sa santé propre، باش حتى هي تهتم بالصحه ديالها الخاصه. elle se découvrait وبدات كتكتشف في راسها. se découvrir يعني بدات كتكتشف في راسها، c'est un verbe pronominal يعود عليها. des mots آلام، هنا des mots le pluriel de mal يعني آلام que sa science العلم ديالها ne pouvait réduire. حتى هي كتكتشف آلام اللي العلم ديالها ولا لا سيونس ما تقدرش تقلصها أو تنقص منها. Bon, je continue la lecture. Les diables la ليسوني. إذا هاد لي ديابل هاد لي جنون لا ليسوني تيبداو يهلوسوها ولا يجيو ليها ولا في لي غيف ديالها ولا النعاس ولا هذا. se montrer exigeant محتمين تيجيو imposant quant à la couleur des caftans. هنا غادي تقراو هاد الباساج وغتشوفوه كوميك ironique. se montrer exigeant quant à la couleur des caftans l'heure de les porter. اذا في هاد الايام في هاد الاشهر ديال الهدنه الشوافه حتى هي كتكتشف شي الام عندها وتيجيوها الجنون يهلوسوها، تيبداو يقولوا لها خصك تلبسي القفطان باللون فلان فلاني والساعه اللي خصك ديري البخور لور دو لي بورتي لي زارومات كيل فالي برولي البخور اللي خصك تحرقيه دون تيل و تيل سيركونستانس في هاد الظرف او في هاد الظرف او في هاد الظرف.
et dans la pénombre de sa grande pièce وفي الظلمة أو حيت ما مضوياش لا بيس ديالها كاينة شوية د l'obscurité شوية د لو noir de sa grande pièce الغرفة ديالها لا بيس هي لا chambre tendue de croton فيها أفرشة من القطن المهم نقدروا نتخيلوا دي بتي ماتلا ديال مغلفين بالقطن أو حصيرة فوقها شي حاجة د القطن se dessécher داكشي الفراش ديال à l'époque se dessécher dans les nuages dans des nuages d'encens et de bonjoin هي et dans la pénombre في ظلمة غرفتها de sa grande pièce tendue de croton la شوافة gémissait كانت تتأوه كتنين كتألم لي جيميسمون هي داك الأنين ملي كيكون الإنسان مريض وكيتألم gémissait se plaignait كتشكو conjurer كتستحلف كتلعن se dessécher كتنشف dans des nuages d'encens et de bonjoin في غيوم أو سحاب ديال l'encens et de bonjoin يعني كتحرق البخور كدير البخور بزاف داكشي ديالها هي زعما pour elle راه داكشي ça allait la guérir parce qu'elle se sentait malade bon حتى لهنا مزيان نزيد شويه غادي نزيد حتى لهاد لاباج 7 اي جاريت باش ما نكثروش باش نقدر ندير فيه بحال امتحانات بحال اناليز ندير دي زاناليز باش تفهموا مزيان هذه على اون ليكتور سبونتاني اللي كنشرحها مباشره ورقه بورقه جمله بجمله كلمه بكلمه باش تفهموا مزيان vraiment je trouve du plaisir انني نقرا معكم انني نشرح لكم جيسبر ان يوصل لكم ان شاء الله هذا الشيء واللي ما فهمش يعطينا لي ريمارك ديالو ولا هذا ولا يقول ما فهمتش باش نشوف اي حاجه كيفاش غادي نعاود نشرحها bon j'avais peut-être 6 ans ma mémoire était une cire fraîche كان عندي ربما 6 سنين هنا شنو كيدير الكاتب il se remémore يتذكر جات من لي ميموار il évoque كيجبد واحد الماضي j'avais peut-être 6 ans ma mémoire était une cire fraîche اذا الذاكره ديالي كانت واحد الشهد طازج عرفتوا بحال السيغ ديال النحل ديال العسل هذاك الشمع كيكون بحال الماستيك اللي كيلعبوا به الدراري كيكون هكا اي حاجه غدير غير لو دوا ديالك غادي يخلي دي زومبرانت فهاديك لاسيغ دونك هنا بحال التشبيه هذه سي اون كومباريزون سون زوتي كومباراتيف يعني مقارنه بدون اداه المقارنه هذه هي لا ميتافور راه سي اون كومباريزون sans outil comparatif اذا ما ميموار était une cire fraîche واش فعلا لا ميموار ديالو كانت شهد طازج لا ولكن سي اون كومباريزون بحال ما ميموار كانت كوم الا بغينا نرجعوها كومباريزون غنقولوا ما ميموار était comme une cire fraîche ولا ma mémoire était une cire fraîche ولا on dirait que ma mémoire était une cire fraîche voilà نعاود j'avais peut-être 6 ans ma mémoire était une cire fraîche et les moindres événements s'y gravaient أي événement أي أحداث أي fait كانوا كتسجلوا s'y gravaient en image ineffaçable إلى صور لا تمحى هادشي في الصغر وحنا كنا عندنا لا ميموار الاشياء اللي تنعقلوا عليها اكثر هي الطفوله هي الاشياء ملي كنا صغار اكثر من اللي كبرنا بون il me reste cet album باقي لي في الذاكره ديالي هاد الالبوم pour égayer ma solitude égayer جات من gay rendre gay يعني فرح pour rendre اش غنقول لك joyeux بحال هكا شي حاجه تفرحوا pour égayer ma solitude ديال دابا الوحده كتحسوا به حتى دابا maintenant راه تعيش واحد الوحده تيحس بها il me reste cet album pour égayer ma solitude pour me prouver باش نبرهن لراسي à moi-même que je ne suis pas encore mort à 6 ans j'étais seul peut-être malheureux ربما بئيس mais je n'avais aucun point de repère ما كان عندي حتى شي نقطة ديال مرجعية qui me permit
اللي تسمح لي d'appeler mon existence أنني نسمي الوجود ديالي أو الكينونة ديالي نسميها solitude ou malheur, وحدة أو بؤس. إذن à 6 heures j'étais seule, peut-être malheureux, mais je n'avais aucun point de repère qui me permit d'appeler mon existence solitude ou malheur. À 6 ans إذن كنت وحيد وربما بئيس، ولكن ما كان عندي ديك الساعة حتى شي نقطة مرجعية باش نفهم، باش نسمي الكينونة ديالي أو الوجود ديالي هي وحدة أو بؤس. Je n'étais ni heureux ni malheureux. هنا comme figure de style أشنو هي؟ C'est l'antithèse. شنو هي l'antithèse؟ C'est l'existence de deux termes contradictoires, c'est-à-dire deux termes, si l'on pourrait les appeler des antonymes, deux termes contraires dans une même phrase. إذن en arabe وجود مصطلحين متضادين في جملة واحدة. Je n'étais ni heureux ni malheureux. ما كنت لا سعيد لا بئيس. J'étais un enfant seul. Voilà. علاش؟ ديك الساعة هو ما عارفش، il ne savait pas واش هو سعيد واش هو بئيس، لكن كان كيحس براسو، لكن كان طفل وحيد. Cela, je le savais. Je le savais. Je savais quoi? Je savais هادشي. C'est-à-dire qu'il n'était ni heureux ni malheureux, il était un enfant seul. Point farouche. De nature, أنا كنت حذر, méfiant, peut-être peureux. J'ébauchais كان عندي de timide amitié, صداقات. l'adjectif timide هي حشومي، ولكن هنا صداقات يعني ماشي معمقة. Avec les bambins de l'école coranique. شكون هما les bambins? Les petits enfants. Les bambins, les petits enfants de l'école coranique, صحابو. Mais leur durée fut brève. La durée ديالاش الديمومة ولا المدة ديالاش ديال هاد لي زاميتي، هاد لي تيميد اميتي، المدة ديالهم كانت brève. brève هي كورت قصيرة. هاد الصداقات الحشومية اللي يعني قليلة اللي كان كيدير مع الوليدات، يعني ماشي صداقة انتيم، كانت brève كورت. Voilà, nous habitions des univers différents. يعني nous, c'est-à-dire moi et les bambins et les petits enfants, c'est-à-dire هذوك les زملاء ديالو في l'école coranique ولا المسي. Nous habitions des univers différents, عوالم مختلفة. J'avais un penchant pour le rêve. أنا كان عندي ميول للحلم, l'imagination, c'est-à-dire الحلم. Le monde me paraissait, le monde كان كيبان ليا, il me semblait un domaine fabuleux. تيبان ليا عالم عجائبي فيه الخيال والحلم. Une féerie grandiose. كاحتفال, كحفلة, كعيد grandiose كبير. Où les sorcières entretenaient un commerce. اللي كانوا فيه الساحرات كان عندهم un commerce familier, شي حاجة بحال شي تجارة معتادة familière avec des puissances invisibles. مع قوى خارقة. علاش العالم ديالو الكثيب؟ لأنه هو قلناها قبيلة كان صغير وساكن في ديك الدار وكيشوف بوغ لوي الشوافة إلا ريسبكتي وإلا كريني كوميم، كيخاف منها وكيحترمها، راه هي الشخصية الرئيسية في ديك الدار. لهذا انطبع العالم ديالو بهاد الشوافة. القوى الخارقة. جو ديزيري كان كيتمنى كو لانفيزيبل، أن هاد العالم الغير المرئي مادمي ياخدني بارتيسيبي، نشارك سي ميستير، لي سكري ديالو والغرائب ديالو. مي بسي كاماراد دو ليكول. إذا هنا هادي عليه بوان. هادشي كله qu'on vient de dire maintenant, c'est pour Sidi Mohamed, quand il était tout petit. Mais mes petits camarades de l'école se contentaient du visible. كانوا يكتفون, c'est-à-dire ils étaient satisfaits ils ne demandaient rien de plus. كانوا يكتفون du visible, العالم المرئي. شفنا, on a vu que lui كان كيف في le monde invisible, يعني ديال un monde fabuleux, الغرائب والعجائب والخيال. Mais هاد les petits camarades de l'école se contentaient du visible. كانوا يكتفون بالعالم المرئي. Surtout que ce visible se concrétisait en sucreries, كيتجسد في الحلويات
d'un bleu céleste واحد اللون ازرق سماوي و d'un rose de soleil couchant ولا واحد اللون ديال الشمس اللي كتغرب. ils aimaient هاد الوليدات هاد مي بتي كاماراد هادو ils aimaient grignoter تيعجبهم كيما كنقولوا حنا يقدموا ستادير مونجي تري بو او بو دي دان يقدموا يهرمشوا كنقولها بالدارجه ولا كروكي شويه grignoter sucer مص mordre عض à pleines dents. Ils aimaient aussi jouer à la bataille. إذن ils aimaient grignoter, sucer, mordre. نقدروا نقولوا هنا une gradation يعني بحال التدرج grignoter بشوية sucer مصو زايدة هنا واحد التدرج اللي طالع ascendant une gradation ascendante grignoter يهرمشوا بشوية sucer مصو mordre يعض à pleines dents. Ils aimaient aussi jouer à la bataille. عزيز عليهم يلعبوا يدابزوا هكا se prendre à la gorge يشدوا في بعضياتهم من العنق avec des airs d'assassin. شنو هي des airs d'assassin؟ زعما d'apparence كيشبهوا بحال شي قتالة. Les assassins هي les meurtriers. الدراري صغار crier يصرخوا pour imiter la voix de leur père يقلدوا الصوت ديال باهم ولا s'insulter يسبوا بعضياتهم pour imiter les voisins ولا commander pour imiter le maître d'école ولا يعطيو أوامر ordonner باش يقلدوا الفقيه ولا le maître ديال المدرسة. moi je ne voulais rien imiter أنا ما بغيت نقلد حتى شي حاجة je voulais connaître. إذا بغا يعرف بغا يعلم بغا المعرفة هو كان curieux باغي يعرف. Abdullah, l'épicier, pardon, excusez-moi, j'arrête là. J'arrête. Moi, je ne voulais rien, je voulais connaître.